Tsawra ai nu wa hpunau ni, yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga. Chyeju hpring ai shana rai sai ngu nna yawng hpe shakram ai. Anhte Karai Kasang mungga hpe Yawsep a prat kaw na dai sharin la hpa, gam ni law law nga kaw na du na gaw, daw 9 ngu na maga de, anhte bai chyawm sharin hkam la na matu, grup dum nta masha ni hpe kalang bai saw lajin dat ai re. Rai ningpawt ninghpang laika daw ba 49, kaji 22 gaw anhte wa hti shaloi ning nga ai. Yawsep gaw asi si ai hpun lakung rai nga ai, hka deng makau na asi si ai lakung rai nga ai, shi a lakung lakying ni bunghku htawng nga lu ai. Rai gaw, dai na ndai daw 9 ngu na de gaw, shaman chyeju htam lahkawng lu ai wa re. Yawsep gaw shaman chyeju htam lahkawng lu ai wa. Dai majaw shi hpe kaning ngu wa shamying da ta nga, Yawsep gaw asi si ai hpun lakung rai nga ai. Hka deng makau na asi si ai lakung rai nga ai. Shi a lakung lakying ni bunghku htawng nga lu ai. Rai gaw, Yawsep hpe shagrau tawn da lam nga. Rai gaw, Yawsep gaw Ehprim hte Manashe ngu ai shadang sha lahkawng lu ai. Rai gaw, dai shadang sha lahkawng gaw, Israela amyu 12 kaw ai dai lahkawng yan hpe Karai Kasang gaw shalawm shangun ai. Hkra ngang gaw, Yaku a kasha marai 12, Yawsep gaw kaji htum. Yawsep ma Israela amyu, shan nau ni Israela amyu 12 kaw shi lawm ra rai nga. Rai tim, Karai Kasang gaw Yawsep shi hpe sha shalawm yang, shi a gambum langai sha lu na, shaman chyeju langai sha lu na, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai Yawsep re majaw, Karai Kasang a ga hpe sha madat ai Yawsep re majaw, Karai Kasang gaw Yawsep hpe shaman chyeju htam lahkawng jaw mayu ai. Dai majaw Yawsep shi hpe Israela amyu hpan 12 kaw e n bang ai sha, shi a kasha rai nga Ehprim hte Manashe yan hpe e Israela amyu 12 kaw e bang shangun ai Karai Kasang. Dai majaw shaman chyeju htam lahkawng lu ai re. Yang gaw, ndai Israela amyu 12 ni gaw, Egutu mung kaw na pru mat wa, Yawsep si mat ai hpang Egutu mung kaw na Mawshe woi let pru mat wa. Mawshe woi let pru mat wa shaloi, Mawshe gaw Hkanan mung rai n du yang, nam mali kaw Karai Kasang shi hpe woi la kau sai re. Ngam nga Israela amyu masha ni hpe, htaw Hkanan mung, ga sadi mungdan de bai woi jashawn ai gaw Yawshu re. Dai Yawshu gaw Israela amyu masha ni hpe shi nan Yawdan hka ni woi rap rai nna, Yerihko mare ni woi gasat, Hkanan mung kaw mi na nga taw nga ai kaga amyu masha ni hpe wa woi shachyut gasat shamyit rai nna, Hkanan mung ting hpe woi zing madu ai. Mung ting hpe woi zing madu ai hte maren, Hkanan mung ting hpe mung, shi sha Israela amyu masha lakung lama 12 hpe lamu ga garan ya, magam gaw gara kaw nga, manaw gaw gara hte nga la u ngu nna, lamu ga yawng hpe rap rap ra ra wa woi garan ya re, Yawshu gaw. Dai Yawshu gaw kadai ta nga yang, Yawsep a kashu re, Ehprim a kasha re. Yawsep a kashu, Yawshu gaw Israela amyu masha ni hpe Hkanan mung de du hkra woi jashawn nna, Hkanan mung kaw mung, dai Yawsep a kasha yan rai nga, Ehprim hte Manashe yan hpe lamu ga htam lahkawng wa woi la, Karai Kasang nan jaw. Dai hta e kashu rai nga Yawshu mung, dai mungdan de e, Karai Kasang ga sadi jaw tawn da Hkanan mungdan de e, woi shang nna, shi nan wa hparan, shi nan amyu sha ni hpe shara wa jahkrat, lamu ga ni yawng rap rap ra ra, gam ya rai nna, wa woi wan ai shadang sha, hpyen du kaba, ningbaw kaba rai wa sai re. Rai gaw, hpa baw tsun mayu ta nga yang, dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe chyu hkrit hkungga manoi manat kamhpa nna asak hkrung ai ni a prat hta e, Karai Kasang a ga sadi nga gaw ban sanit du hkra nga mu nga mai shangun na, ngu ai ga sadi nga re. Tsawra nu wa ni, anhte hpa n chye n chyang tim, hpa n lu timung, nang ngai Yesu hpe kamsham nna Karai Kasang a kasha a jet ai taw nga ai rai yang, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga nna nga yang, tinang she si mat timung, tinang a kashu kasha matu mara ni ban hte ban Karai Kasang lit la nna shanhte nga mu nga mai ai chyeju lu la ai re ngu hpe, Yawsep a asak hkrung lam kaw na dai ni anhte sharin la mai. Yawsep gaw asak 110 ning kaw shi si mat sai. Shi Egutu mung kaw si ai. Rai tim, dai Egutu mung kaw si tim, shi a nrut nra ni mahkra Hkanan mung de she htawt la ai. Hkanan mung kaw she bai wa tawn da ai. Rai gaw, shi si mat timung, shi a kashu kasha matu mara ni hpe Karai Kasang naw lit la, Karai Kasang naw nga mu nga mai shangun ai, shaman chyeju naw jaw tawn da re. Tsawra ai nu wa ni, ndai lam hpe yu nna, dai ni anhte prat gaw, anhte myit kaji karen hkrum ai, kalang lang mungkan ga ntsa sa pra shut ai zawn nga myit na n hten, kaning re tsinyam hkrum timung, Karai Kasang hpe kam ai makam, anhte n mai shawm kau ai. Karai Kasang man kaw ga sadi n mai run ai. Karai Kasang hpe tsawra myit n mai yawm ai. Mungkan masha ni gara hku na anhte hpe je hpye shatsang timung, Karai Kasang hpe manoi manat na anhte prat hpe lai di yang, anhte prat gaw jam jau jam hkaw rai na prat hpe shakre ra timung, anhte kashu kasha ni prat gaw Karai Kasang lit la shaman nna shanhte ngam ngam ai chyeju lu la chyalu re ngu hpe, ndai Yawsep a mabyin hku na dai ni anhte sharin la mai re. Dai langai mi, Yawsep gaw 13 ning daram gaw shi grai rai na jam jau hkrum ai. Mana maka 17 ning du hkra gaw, kawa lahpyen kaw nga nna, kahpu ni shi hpe n ju n dawng ai rai timung, kawa a makawp maga npu kaw shi shim lum nga. Rai gaw, 17 ning kaw na gaw kahpu ni e maw lanyen nna, kahpu ni n hkru ai a marang e, asak 30 ning laman du hkra, mahkra nang 13 ning tup, jam jau jam hkaw, nyep myi pri hte, tsinyam tsindam n hkrum ai ngu hpa pyi n nga sai. Dik hkra hkrum katup ai. Rai tim, asak 30 ning hpring yang, Karai Kasang gaw shi hpe magam bungli galaw ai. Yuda masha ni, Israela amyu masha ni gaw, magam bungli galaw na masha kaba ngu ga asak 30 ning du yang she sawn ai re. Asak 30 ning du yang she, masha kaba jahpan shang na, mare salang galaw na rai rai, dugyi salang galaw na rai, tara shang mai galaw ai. Dai majaw Yawsep mung asak 30 ning du ai hte, Egutu mung kaw she nga tim Karai Kasang gaw Yawsep hpe shagrau la nna, Egutu mung ting hpe up shangun ai. Rai gaw, 110 ning du hkra, shi si ai shani du hkra dai ahkaw ahkang aya gaw n hkrat mat ai. Rai gaw, shi jam jau hkrum ai gaw 13 ning, shi bai nga mu nga mai Karai Kasang shi hpe shagrau la ai shaning gaw 80 ning tup rai, grau na ai. Ndai gaw, dai ni anhte hpe a baw sharin ya ta nga yang, kamsham ai ni mungkan ga ntsa gaw anhte jam jau jam hkaw hkrum ai gaw jahkring sha re. Dai majaw anhte hpe gaw malet nhprang ngu nna tsun ai. Jahkring sha re dinghta ga gaw, jam jau ai mung jahkring sha, pyaw ai mung jahkring sha. Rai timung, anhte htani htana pyaw na, grau pyaw na gaw sumsing kaw she re. Grau law malawng wa pyaw na, grau law malawng htaw gaw, Karai Kasang hte htani htana wa ningngai nga na, dai de she galu galang de htum ngu ai, n nga ai re. Rai gaw, Yawsep gaw 110 ning kaw e si ai, htum ngu nga, rai tim, shi hpe Karai Kasang shagrau da, nga mu nga mai shangun ai gaw, shi a asak grau law malawng hpe shagrau da. Ndai hpe dai ni anhte sharin la nna, dinghta mungkan ga gaw nga law laman jahkring sha re anhte n chyi n mu hkam sha ra, jam jau jam hkaw hkam sha ra, rai timung, law malawng htani htana anhte wa pyaw na gaw htaw, Karai Kasang a mungdan gaw re, sumsing gaw re, ngu hpe chye na nna, dai ni anhte myit dik let dai Madu hpe manoi manat ra ai. Bai langai mi, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 47 kaji 26 gaw, grai lak lai ai lam langai, Karai Kasang shi hpe shagrau ai. Egutu mung ting hta e lang ai tara, shanhte mungdan a gaw tawn da tara gaw, kadai tawn da ya tara da nga, Yawsep gin shalat tawn da ya tara re. Karai Kasang a mungga matsun hte amying hte bung pre ai hku nna, mungdan ting hta jai lang na, gaw da tara hpe Yawsep gin shalat tawn da ya ai. Hparau hkawhkam ni, dai kaw na lakle shara ni gin shalat da n re. Yawsep nan gin shalat tawn da re, ngu nna Chyum laika gaw labau kam ai. Dai majaw, tsawra ni, kamsham ai ni, up hkang ai shara gaw nga mu nga mai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ni, woi awn ai dinghku, woi awn ai mare, woi awn ai mungdan gaw simsa kabu ai. Mungkan hta nga law laman pyi gaw naw, Karai Kasang e shagrau la. Egutu mung ngu ai gaw, dai ni Yawsep jahkrat tawn da tara hta hkan nna, shanhte mung hpe shanhte up ai shaloi, mungdan kata gaw ai shanhte dumpru dumpra re, langai hte langai n ju n dawng re, dinghku majan n byin ai, yawng kabu gara re. Rai gaw, dai hte maren dai ni anhte mu mada gaw, ya American nga jang mung, Karai Kasang mungga hta npawt da nna, shanhte mungdan a gaw tawn, gaw da tara ni hpe shanhte shapraw tawn da. Dai hta hkan nna shanhte galaw. Dai majaw ya Donald Trump gumsan magam tsun ai gaw, American hpe gaw asuya up ai n re, Karai Kasang up ai re, she. Karai Kasang a ntsa gaw asuya n nga ai, ngu nna tsun ai. Tsun majaw, Karai Kasang a npu kaw hkrai re ngu hpe gumsan magam nan, dai hku yin la. Karai Kasang hpe hkrit hkungga na, Karai Kasang mungga hte bung ai hku, mungdan a gaw da tara hta woi awn nga mungdan ni, dai ni du hkra ni, dai ni du hkra masha ni gara hku nga nga, mungkan hku yu dat tim, American hpe lai ai kadai n nga shi. Muwa zawn zawn, Inglik zawn zawn nga shiga grai rai nna, htaw gala zawn zawn nga na shiga grai mawng timung, dai ni du hkra tara shang gaw, American gaw mungkan ting a kahpu ba aya gaw naw tsap nga ninglen dai. Yawng shi hpe naw hkungga ninglen dai. Karai Kasang a mungga hte bung ai hku nna, mungdan tara hpe gaw gap let, dai ni woi awn nga mungdan ni re majaw re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni mungdan, hpa majaw hten run hten tsa byin ai, hpa majaw langai hte langai n ju n dawng byin ai, hpa majaw kahkyin gumdin n byin ai. Dai ni mara shagun ai gaw n re, Chyum laika hku yu ga nga yang gaw, dai ni anhte a gaw da tara ni, anhte woi awn zinlum ai ni, Karai Kasang a mungga hte gaw i bung ai kun, ngu nna, dai ni anhte myit na matu law law nga. Dai majaw, tsawra ai grup dum nta masha ni, na dinghku hpe, na mare hpe nang up nga rai yang, Karai Kasang a mungga hte bung ai hku na up. Karai Kasang mungga hte bung ai hku na dinghku gaw mung tara jahkrat nna woi u. Rai gaw, Karai Kasang gaw dai dinghku hta dinghku majan n byin shangun ai, nga mu nga mai chyeju, simsa ngwipyaw kabu gara chyeju, Karai Kasang jaw na re, ngu ai hpe, Yawsep a prat kaw na anhte sharin la mai ai daw 9 maga de, shaman chyeju htam lahkawng ngu ai, dai hta e dai ni anhte prat hpe kalang bai myit yu nna, gaw gap la ga, myit n-gun la ga, ngu nna, dai na grup dum nta masha ni hpe kalang bai n-gun jaw ga rai sai. Madat hkam la nu wa ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Amen. Grai chyeju kaba sai law, mungga hte kanu jan sakse hkam n-gun jaw ya ai sara kaba hte nta masha ni a ntsa, Karai Kasang kaw na hkaw htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen. Amen. Karai Kasang a manu dan ai, asak hkrung ai mungga hte, anhte hpe e shadum jahprang sharin ya ai, tsawra hkungga ai sara kaba hpe grai chyeju kaba sai, sara kaba hte kun dinghku dum nta masha yawng a ntsa, Karai Kasang galoi mung bau sin makawp maga lanu lahku lam woi ya nga u ga law. Chyeju Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta, Amen. Amen. Chyeju kaba sai law. Amen. Amen. Chyeju kaba sai, mungga woi hkam la ai shara ntsa, Karai Kasang tup na chye lang shaman ya u ga.